Hello, hello, kaˇ-oˬ le naˍ. Hello, kaˇ-oˬ le naˍ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ loꞈ na loꞈ la loꞈ la loꞈ la naˇ e ve chi kaꞈ le, paˍ haˉ tcuhˉ cawˬ laˇ leh le meuˇ a maˇ loꞈ la gaˬ laˇ ve, yehˇ tuˬ ve caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ paˍ haˉ cawˬ laˇ ve le. Chi htaꞈ pa taw dawˇ a ve hk'e le meuˇ a loꞈ la maˇ gaˬ laˇ ve mehˍ. Loꞈ la ve a tcuhˉ leh ve naˉ le, ngaˬ hui tiꞈ daꞈ taˍ ve awˬ yanˇ htaꞈ a tcuhˉ leh laˇ ve lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ, nyiˇ g'aˇ nyiˇ chehˇ, shehˆ g'aˇ k'o shehˆ chehˇ, กดไลค์ กดแชร์ te leh a, neˇ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ, hk'aˬ hk'e le. Yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ, yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ teˇ haˉ le a shuˍ k'oˆ ma. Yaꞈ puiˉ haˉ chi โปรแกรม awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ gu piˇ a leh le, naˆ hoꞈ ve hk'e le k'ai k'oˆ ma, oˇ hk'e a k'ai leh a. A lo, yehˇ tuˬ ve caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ chi kaꞈ hk'a cawˬ pa haˉ cawˬ ve mehˍ le. Chi chi k'o pa haˉ te yaꞈ taˆ la ve. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, loꞈ la leh le awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ. Teˇ g'aˇ k'o teˇ chehˇ naˉ, nyiˇ g'aˇ k'o nyiˇ chehˇ, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Choˬ paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ Cehˬ daꞈ-oˬ laˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ-oˬ laˇ teˇ pawˆ lehˬ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ hto laˇ mehˍ le, hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ. Awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ le naˍ. Ngaˬ ve k'o hpaw nyi shaˍ le hk'aˬ hk'e k'ai le naˍ. Yaꞈ puiˉ aˉ meh haw jaˇ-oˬ, nawˬ hui geh aˉ haw leh a. Ceˇ maiˍ haw a laˇ-oˬ mehˍ, haw a laˇ-oˬ mehˍ, ceˇ maiˍ chi haw puiˉ jaˇ. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ awˬ hk'aˬ hk'e k'ai le naˍ, yuˬ veu laˇ leh teˇ geh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ laˇ mehˍ. Ca peuˬ dawˬ peuˬ aˉ k'o taˇ zeꞈ sheˍ. Loꞈ la leh awˬ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ sheˍ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Haw jaˇ, yaꞈ puiˉ haˉ pawˍ htoˇ. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve teˇ peu-eˬ chehˇ a nyi shaˍ mehˍ. Kaˇ daꞈ ceh. Kaˇ daꞈ awˬ lawn. Kaˇ daꞈ chehˇ awˬ lawn le, kaˇ daꞈ chehˇ awˬ lawn. Hello. Kaˇ daꞈ awˬ lawn. Hk'aˬ hk'e k'ai le naˍ. Kaˇ daꞈ chehˇ awˬ lawn le, kaˇ daꞈ chehˇ awˬ lawn. Mawˬ daꞈ ceˇ, kaˇ daꞈ-oˬ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le, hto laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ hto laˇ mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ shaˍ le, chaw paˉ oˇ paˉ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ hkui law daꞈ haꞈ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ a meh hk'aˬ hk'e k'ai le naˍ. Ngaˬ mawˇ ngaˬ ngaˬ k'awꞈ ca maˇ mawˬ ve a teˇ pawˆ Facebook chi kaꞈ te puiˉ jaˇ k'oˆ le. Yuˬ faˉ ve te ve faˉ kaꞈ faˉ maˇ poˬ le ngaˬ g'aꞈ ca ve. Saˍ laꞈ ma-oˬ, yaꞈ nyi Yaꞈ nyi 26 nyi aˉ cawˇ ve le naˍ. Oˇ, 28 nyi bvuhꞈ. Oˇ, 26 nyi teˇ kaꞈ 28 nyi bvuhꞈ law mehˍ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ gu a shaˍ mehˍ le. A lo, mehˆ suhˍ chi kaꞈ hk'aˬ hk'e te leh. 28 nyi te a law, 26 nyi teˇ heꞈ mehˍ. Gu a laˇ le, gu a laˇ teˇ hkui sheˍ, gu a laˇ shaˍ. 26 nyi teˇ heꞈ mehˍ, yaꞈ nyi 28 nyi maˇ gaˬ heꞈ. A lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ a yiˇ te leh hk'a dehꞈ k'awꞈ hto laˇ chehˇ ve kaꞈ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi 26 nyi teˇ heꞈ ve mehˍ. Uˉ nawꞈ nehˆ kaꞈ maˇ hpehꞈ-oˬ law le. 26 nyi teˇ kaꞈ 28 nyi bvuhꞈ taˆ laˇ-oˬ law mehˍ nyi sheˍ. Gu a shaˍ mehˍ le, gu a shaˍ. K'awꞈ hto laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. 26 nyi teˇ heꞈ mehˍ, 28 nyi maˇ gaˬ heꞈ ceˇ. Yoˬ mehˍ, yoˬ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le k'awꞈ hto laˇ chehˇ ve kaꞈ. Gu a shaˍ. Bvuhꞈ maˇ cawˇ a law mehˆ suhˍ chi kaꞈ mehˆ kehˬ kaꞈ hk'a dehꞈ keu-oˬ ve te a ve kaꞈ k'oˆ ma. Mehˆ kehˬ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi leh keu a ve te a ve mehˍ hk'e kaꞈ le k'awꞈ hpiˇ heꞈ ve a lo mehˆ suhˍ chi. Shu nyiˇ maˬ ce ngaˬ awˇ maˬ nyi a ve le mehˆ suhˍ kaꞈ awˇ maˬ. Yaꞈ nyi a, suhˉ peuˬ teˇ nyi yoˬ le, suhˉ peuˬ teˇ nyi. Yaꞈ nyi mawꞈ nyi le, mawꞈ nyi yoˬ laˇ. Nyi yaꞈ nyi kanˉ maˇ te leh kanˉ jehˇ leh uˉ nawꞈ nehˆ kaꞈ jehˇ law mehˍ. Yaꞈ nyi kanˉ maˇ te leh uˉ nawꞈ nehˆ kaꞈ kanˉ te ve jehˇ law mehˍ. Yaꞈ nyi a, วันหยุดราชการ hpehꞈ ve le. Ngaˬ hui a cuˇ yaꞈ shaˉ naˆ awˬ hk'aw kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, ha lehˬ ve teˇ nyi naˉ maˇ te le k'o, yaꞈ nyi awˬ kanˉ g'a jehˇ ve htaꞈ pa taw, ha lehˬ jaˇ, ha lehˬ jaˇ, ha lehˬ jaˇ, ha lehˬ ha k'a ha lehˬ jaˇ ceˇ. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ ve le, awˬ hkawˇ ehˉ kaꞈ daꞈ jaˇ k'oˆ yoˬ mehˍ. Ha lehˬ jaˇ, ha lehˬ jaˇ, ha lehˬ ha k'a ha lehˬ jaˇ k'oˆ ve k'o, awˬ hkawˇ ehˉ kaꞈ le, a lo, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ ve Laˇ huˍ yaˇ awˬ hkawˇ ehˉ daꞈ jaˇ mehˍ le, awˬ hkawˇ ehˉ kaꞈ na sha jaˇ. Ngaˬ ehˉ hkawˇ hk'e le te leh le na sha jaˇ. Liꞈ hkawˇ k'a laˇ g'aꞈ k'awꞈ na sha jaˇ law mehˍ, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ ve Laˇ huˍ yaˇ. Suhˉ awˬ ha pa htaˇ law k'o k'ai tuˬ te a ve yoˬ le, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ a, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ aˉ hpoꞈ aˉ loꞈ le, aˉ hpoꞈ aˉ loꞈ pawehˇ lonˉ awˬ hk'aw lo k'ai tuˬ te a ve le. Awˬ ha pa iˉ hpriꞈ ha pa htaˇ ha pa suhˉ suhˍ nyi taˍ leh k'awˇ nyi ceˇ. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le aˉ hpoꞈ aˉ loꞈ pawehˇ te ve ceˇ le, aˉ hpoꞈ aˉ loꞈ. Dawˇ nyi tehꞈ yoˬ, hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ te k'ai tuˬ ve, caꞈ poˍ tcuhˇ k'ai k'o e, laiˉ g'aˇ te laˇ k'o caꞈ poˍ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ law le. Hk'e te leh, kaˇ tcuhˇ k'ai k'oˆ daꞈ ve le, kaˇ mawˇ tcuhˇ taˆ e k'oˆ daꞈ ve. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, ha lehˬ jaˇ, ha lehˬ, ha lehˬ jaˇ ceˇ yoˬ le a. Ha lehˬ jaˇ k'o, ngaˇ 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 bvuhꞈ taˇ nyi le, ha ha ha. Ha ha ha, ngaˇ ngaˇ ngaˇ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ, ngaˬ mawˇ gu maˇ peuˬ heꞈ ve htaꞈ pa taw naˬ uˉ te k'ai chehˇ a ve mehˍ le, sa taˇ maˇ g'a paoˉ la heꞈ ve. Awˬ hkeh teˇ pawˆ lehˬ, g'a peuˬ le. Awˬ hkawˇ kaꞈ kaˇ daꞈ le. Kaˇ daꞈ chehˇ ve law k'o teˇ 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 bvuhꞈ taˆ laˇ mehˍ le awˬ bon te leh. Laiˉ g'aˇ kaꞈ ha lehˬ jaˇ ceˇ. Ha lehˬ piˇ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha lehˬ piˇ mehˍ. Ha lehˬ puiˉ k'o chehˇ sha puiˉ a ceˇ le. Ha lehˬ puiˉ k'o co zuhˬ ha zaˍ ceˇ mehˍ. Ha lehˬ puiˉ k'o maˇ mawˇ e puiˉ ceˇ. Le laiˉ g'aˇ kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ leh awˬ ha lehˬ dawˇ sha jaˇ ceˇ. Ha ha ha, bvuhꞈ taˆ laˇ ve laiˉ g'aˇ gaˬ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ hkeh taˍ yoˬ le. Awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ taꞈ g'uiˬ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ sheh caˉ leh haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ, teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ ca mehˍ, dawˬ mehˍ, zuhꞈ mehˍ, k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ awˬ laˇ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ ca mehˍ, dawˬ mehˍ, zuhꞈ mehˍ, k'a mehˍ leh awˬ ha lehˬ dawˇ sha piˇ mehˍ. Yaꞈ nyi kaꞈ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ a cuˇ yaꞈ ราชการ shaˉ naˉ teˇ hpaˍ jehˇ ve awˬ nyi yoˬ. Awˬ lawn k'o, peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi htaˇ วันมาฆบูชา awˬ nyi awˬ hk'aw lo chi suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi htaˇ cawˇ e ve chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi awˬ a cuˇ yaꞈ ราชการ shaˉ naˉ teˇ hpaˍ law k'o, ha lehˬ jaˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve naˉ, aˬ ma te le k'oˆ k'o, kanˉ teˇ nyi le g'a k'awꞈ jehˇ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui a cuˇ yaꞈ shaˉ naˉ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon law k'o, ha lehˬ jaˇ ve teˇ nyi k'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, yaꞈ nyi chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ teˇ nyi le kanˉ g'a te awˬ ve chaw maˇ k'oˆ, kanˉ maˇ g'a te heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ daꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ hpehꞈ piˇ mehˍ. Daꞈ ve htaꞈ dawˇ leh daꞈ ve htaꞈ te ve law k'o le, daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ leh maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te ve law k'o le, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ neˇ hui g'a hkanˍ caˇ tuˬ yoˬ mehˍ. Chaw yaˇ lehˬ hk'aˬ hk'e te k'o oˇ hk'e g'a ve ceˇ le, daꞈ ve htaꞈ te ve law k'o, daꞈ ve awˬ ceuˬ g'a tuˬ yoˬ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ daꞈ ve htaꞈ dawˇ leh le daꞈ ve htaꞈ cuˇ caˇ leh te k'ai mehˍ. Leh yaꞈ nyi lehˬ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ teˇ nyi, 2 ha pa February ha pa, yaꞈ nyi 26 nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ mawꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Cawˇ le naˍ, maˇ cawˇ law k'o kaꞈ gu laˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi hk'awꞈ 2024 hk'awꞈ lawˇ hk'awꞈ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh awˬ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ, mvuhˇ hpeuꞈ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ choˬ paˉ oˇ paˉ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui teˇ geh g'a k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ nawˬ hui geh lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˇ tcuhˇ-e ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le teˇ geh kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Choˬ paˉ oˇ ve awˬ lawn kaꞈ oˇ paˉ oˇ ve Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu piˇ. Oˇ paˉ oˇ ve awˬ lawn kaꞈ le choˬ paˉ oˇ ve Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ to vuiˇ daꞈ kaꞈ ngaˬ hui nyi ma maˇ vuiˇ daꞈ mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'aˬ teˇ mvuhˇ miˬ hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo g'a chehˇ taˍ k'o htawˇ kaꞈ, a shu yawˇ Laˇ hu chaw ceuˬ htaꞈ taˇ hpaˆ piˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ k'o laˇ cheꞈ la ceˇ. Awˬ moˍ te shawˍ chehˇ puiˉ ve law k'o, laˇ maˇ cheꞈ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le hk'aˬ teˇ mvuhˇ miˬ hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo chehˇ kaꞈ, ngaˬ hui Laˇ hu chaw ceuˬ teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ tiˉ hpehꞈ piˇ mehˍ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui awˉ lawˉ peu teˇ law ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, ngaˬ hui mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ, mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ peuˬ chiˇ aˉ-oˬ ve mehˍ. Mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ, haw ve awˬ yanˇ, chi teˇ ha pa 21 nyi htaˇ, taˍ loꞈ la ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ k'oˆ ve, haw ve awˬ yanˇ le, loꞈ la oˬ ve chaw mawˬ ceˇ, kaˆ ve awˬ yanˇ chaw mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ ceh kaˆ ve law ceˇ. Taˇ vaˇ law k'o, chi hk'awꞈ paˇ awˬ meuˇ hk'aw hpawˇ maˇ k'oˆ, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ yaꞈ shawˉ kaꞈ sa taˇ piˇ laˇ ve, nuˉ awˬ meh naˬ hkuˬ hpawˇ chehˇ a ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ sa taˇ feu laˇ ve, saˍ laꞈ ma oˬ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Meh naˬ hkuˬ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ law k'o, kaˆ jaˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ law k'o lehˬ, mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ ceˇ mehˍ le. Miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'aw lo le haw ve awˬ shaˉ taˆ la ve htaꞈ pa taw, mvuhˇ cha lehˬ a laˇ k'o lehˬ, le ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ haw ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ chi kaꞈ caw caw leh le mvuhˇ nyi awˬ paˇ awˬ a tcuhˉ nyi ve hk'e le k'ai ve ceˇ k'oˆ ma. Peuˬ laˇ ve teˇ haˉ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyiˇ hpeuꞈ htaˇ, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ mawˬ laˇ. Ha pa lehˉ chaw le caw caw leh ngaˬ hui miˬguiˬ awˬ paˇ awˬ tzuhˆ laˬ ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh awˬ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi mvuhˇ hpeuꞈ 6 naˍ riˍ htaˇ taˍ veu leh awˬ mvuhˇ hteˇ la htaˇ hk'a gaˬ ve chaw le, ha pa lehˉ g'awˇ e choˬ hu hu ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve awˬ le ha pa lehˉ chi miˬguiˬ awˬ paˇ awˬ tzuhˆ laˬ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui ha pa lehˉ g'awˇ e choˬ hu hu le ha pa tawˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui miˬguiˬ chi kaꞈ le mvuhˇ nyi awˬ paˇ awˬ tzuhˆ a laˇ ve htaꞈ pa taw le, chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui a shaꞈ mvuhˇ miˬ hpawˇ laiˉ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ cha tsuhˆ leh haw jaˇ ve teˇ hk'awꞈ hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ k'oˆ a laˇ k'o kaꞈ le, haw a leh k'oˆ k'o hk'a dehꞈ yoˬ mehˍ le. Ceˇ mehˍ ve awˬ hk'aw lo lehˬ, mvuhˇ cha tsuhˆ ve k'o awˬ shaˍ kaꞈ meh ngaw ngaw k'ai le, sha g'uˇ mvuhˇ lawꞈ k'aw teˇ nyiˇ naˍ riˍ le, oˇ hk'e paˇ awˬ gaˬ laˇ ve awˬ yanˇ chaw a loˇ tsuhˆ jaˇ mehˍ le, g'aˇ va kuiˬ kaꞈ maˇ mawˬ mawˬ e k'ai le. Hk'e k'o, mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ leuˉ jaˇ ve chi kaꞈ, chaw yaˇ kaꞈ haw jaˇ ve awˬ shaˉ kaꞈ hkanˍ maˇ g'aˇ law mehˍ. Maˇ nawˇ maˇ hteh mvuhˇ e la ve ceˇ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ law k'o kaꞈ, baˬ lehˬ awˬ le, baˬ e kuiˬ awˬ le mui a leh g'aˇ jehˇ g'aˇ jehˇ leh kanˉ te mehˍ. Lehˬ le a yiˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui iˉ kaˆ teˇ hpaˍ maˇ chaweh hk'a dehꞈ dawˇ le, haw jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, neˉ hui awˬ to awˬ hk'aw lo haw ve awˬ shaˉ teˇ hpaˍ haꞈ haꞈ g'aꞈ tawˆ g'a tuˬ awˬ pon, teˇ yanˇ le haw jaˇ laˇ k'o kuiˬ tawˆ jaˇ iˉ kaˆ neˉ hui awˬ to hk'aw lo ve kaꞈ tawˆ la maˇ ve naˉ. Hk'e k'o, iˉ kaˆ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a dawˬ ve, neˉ hui chaw yaˇ awˬ to hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ chaw le iˉ kaˆ htaꞈ cuˇ ve yoˬ le. Iˉ kaˆ htaꞈ cuˇ leh kanˉ te k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le iˉ kaˆ maˇ chaweh hk'a dehꞈ dawˬ leh awˬ, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ kaꞈ kiˇ e lawˇ e ve tehꞈ tehꞈ taˇ te veuꞈ mehˍ le. Chi teˇ ceuˬ haw jaˇ ve htaꞈ pa taw, chi beuꞈ teˇ co e mehˍ le. Yaˇ nehˬ hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ ma k'o haˍ htaw g'aˇ veuꞈ a laˇ k'o kiˇ e lawˇ e le kaˍ baˬ haˍ htaw k'oˆ ma, kaˍ baˬ haˍ htaw chi kiˇ a ve mehˍ le. Kiˇ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ suhˍ caˆ ceˇ k'oˆ ma hkui sheh aꞈ taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ chehˇ ve chi hk'a dehꞈ k'ai maˇ gaˬ ve ceˇ, ca yuˬ tiꞈ a piˇ ve hk'e le k'ai ve naˉ, kiˇ e lawˇ e chi a piˇ k'o, hk'e k'o ngaˬ hui le pa haˉ cawˬ la ve mehˍ le. Kiˇ jaˇ ve haˍ htaw veuꞈ ve chi kaꞈ awˬ suhˍ caˆ taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ hk'a dehꞈ maˇ gaˬ laˇ k'o le, hkui sheh laꞈ sheh hpawˇ awˬ to hk'aw kanˉ te chehˇ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ pa haˉ cawˬ k'ai la ve yoˬ. Hk'e k'o, cawˇ lawˬ kuiˬ lawˬ e nyi veuꞈ mehˍ le. Kiˇ jaˇ leuˉ jaˇ law k'o le, a ciˉ uiˍ lehˬ ve veuꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ lehˬ g'a k'oˆ ve kiˇ e ve maˇ heˆ law k'o, awˬ hkaˆ chehˇ maˇ k'ai k'o naˉ le, awˬ hkaˆ chehˇ nyi sha k'oˆ kaꞈ le, ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ awˬ pon maˇ daꞈ lawˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha ve chaw, a yiˇ uiˍ jaˇ, awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma hk'aˬ maˇ daꞈ kaꞈ naˍ laˇ k'o le, ha lehˬ kuiˬ maˇ cawˬ le, nyi hk'aˇ suh maˇ g'a mehˍ le, ngaˬ hui naˍ laˇ k'o le. Hk'e k'o, a yiˇ uiˍ jaˇ naˉ le, chehˇ sha cawˬ sha g'a tuˬ ve chi kaꞈ. Hk'e k'o, ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ chaw teˇ hk'awꞈ le le aꞈ kehˉ haw jaˇ tuˬ k'oˆ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ iˉ kaˆ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ gu hehˉ taˍ mehˍ. Awˬ lawn k'o, haw tsuhˆ jaˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, iˉ kaˆ teˇ hpaˍ feˍ la ve yoˬ le, iˉ kaˆ haˍ la ve yoˬ. Te caˇ muiˬ caˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, iˉ kaˆ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi mehˍ. Hk'e k'o, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui sa taˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve, 26 nyi taˍ leh 28 nyi, 2 ha pa February ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw laˇ tsuhˇ g'uiˬ อ่าวไทย hpawˇ mvuhˇ haw meuˆ loꞈ la ve ceˇ. Mvuhˇ haw ceh kaꞈ maˇ heˆ law, mvuhˇ yeˬ kaꞈ meuˆ loꞈ la ve htaꞈ pa taw, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ teˇ kaꞈ teˇ te lehˬ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ tcuhˉ feu laˇ le, gu chu gu hkehˆ jaˇ mehˍ. Chi teˇ tcuhˉ aˉ hpaꞈ kaꞈ g'awˬ piˍ ceˇ k'aˇ ceˇ k'o, le aˬ miˍ teˇ hpaˍ toꞈ la ve mehˍ. Iˉ suhˍ miˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, iˉ suhˍ miˬ hk'a dehꞈ g'aˆ mehˍ. Chi hk'awꞈ tuˉ k'o ngaˬ tuˉ k'o hk'a dehꞈ g'aˆ oˬ mehˍ le. A nyi hk'awꞈ paˇ aˬ miˍ toꞈ laˇ ve le, iˉ suhˍ hkuꞈ hk'aw maˇ mvuh cehˬ ti haˍ ve k'o, chi hk'awꞈ paˇ lehˬ aˬ miˍ hk'a g'aˆ oˬ mehˍ le. Chi teˇ tcuhˉ kaꞈ gu chuˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw, aˬ miˍ toꞈ k'ai la ve mehˍ le. Saˍ leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui heh puiˉ heh hk'aw ca caˇ g'aꞈ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ, miˉ jawꞈ faˉ hkiˆ teˇ hpaˍ taˇ pfuhˇ toˇ mehˍ. เจ้าหน้าที่ aˬ miˍ ไฟป่า le, เจ้าหน้าที่ป่าไม้ teˇ hpaˍ mawˬ ve law k'o, a yiˇ te la ve mehˍ le. Heh puiˉ hk'aw ca caˇ g'aꞈ caˇ ve kaꞈ miˉ jawꞈ faˉ hkiˆ teˇ hpaˍ taˇ pfuhˇ mehˍ. Hk'e te leh ngaˬ hui shu dawˬ ve chaw teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui shu liꞈ hk'aw tu teˇ hpaˍ g'awˆ baˬ ve law k'o kaꞈ hk'a dehꞈ naˆ pehˍ aˉ heꞈ. Awˬ lawn k'o, aˬ miˍ toꞈ k'ai nga jaˇ le, gu chuˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ htaꞈ k'awꞈ nyi a nyi shaˍ le. Te te k'o aˬ miˍ aꞈ k'awꞈ k'ai oˬ naˉ le, mvuhˇ yeˬ k'awꞈ nyi a nyi shaˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ sawˉ pawˍ 27 nyi taˍ leh ha pa suhˉ, teˇ nyi shehˆ ha pa maˇ chi ha pa awˬ hk'aw lo taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ lehˬ mvuhˇ cha tsuhˆ leh haw jaˇ ceˇ. Hk'e te leh mvuhˇ yeˬ kaꞈ tcuhˉ cawˬ k'oˆ law mehˍ, 100 ve aꞈ 10% ceˇ. Hk'aˬ hk'e maˇ heˆ la tuˬ naˍ maˇ suhˍ naˉ le, mvuhˇ yeˬ aꞈ tcuhˉ cehˇ cawˬ law ceˇ. Hk'e te leh ha pa suhˉ nyiˇ nyi taˍ leh shehˆ nyi shehˆ ha pa maˇ chi ha pa awˬ hk'aw lo kaꞈ le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ kaꞈ te leh teˇ kaꞈ teˇ ti law k'o vaˇ suhˍ kaꞈ ce la tuˬ yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw mvuhˇ awˬ hawˉ hpawˇ ceˇ mehˍ, จังหวัดกำแพงเพชร จังหวัดตาก hpawˇ naˉ, เชียงราย เชียงใหม่ chaw le Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ naˉ, yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ จังหวัดกำแพงเพชร leh จังหวัดตาก chaw Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw awˬ hawˉ hpawˇ chehˇ a ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ na hpawˇ maˇ k'oˆ law, awˬ hawˉ hpawˇ k'oˆ ve law le. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ aꞈ tcuhˉ tcuhˉ laˬ k'oˆ ve law le, 100 ve aꞈ 10% hk'e tehˆ g'a ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ laˬ tcuh gaˇ jaˇ le. Mvuhˇ yeˬ ceh laˬ tcuh gaˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ vaˇ suhˍ k'awꞈ ce la k'o, teˇ pawˆ taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o iˉ suhˍ cehˬ teˇ hpaˍ chaw maˇ mvuh cehˬ teˇ hpaˍ awˬ viˆ g'aˇ hteꞈ viˆ leh le chi teˇ hkui viˆ chehˇ awˬ mehˍ le maˇ mvuh viˆ awˬ suhˍ uˉ kaꞈ uˉ uˉ lehˬ hpehꞈ la oˬ le. Ngaˬ aˉ k'aoˍ kaꞈ chi hk'awꞈ paˇ maˇ mvuh suhˍ nawꞈ jaˇ le, awˬ viˆ kaꞈ viˆ daꞈ leh awˬ suhˍ uˉ kaꞈ uˉ uˉ lehˬ hk'a biˇ te a mawˬ le. Hk'e k'o mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh vaˇ suhˍ ce a laˇ k'o le, awˬ suhˍ ehˉ awˬ tuˬ tuˬ la ve chi teˇ hpaˍ jawꞈ baˬ peu eˬ la ve yoˬ le. Hk'e k'o iˉ suhˍ maˍ suhˍ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ maˇ g'a caˇ la ve naˉ le, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ laˬ leh vaˇ suhˍ teˇ hpaˍ ce la ve law k'o, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chi hk'awꞈ paˇ gu hehˆ k'oˆ ve mehˍ. Mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laiˉ pui loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. A loˬ le, peuˬ laˇ ve teˇ hk'awꞈ kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ve htaꞈ pa taw yehˬ kaꞈ meuˆ paˇ e ve chaw kaꞈ suh ve le, suhˆ cehˬ kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ ve le suhˆ cehˬ meuˆ hteh laˇ ve htaꞈ pa taw kaˇ yaꞈ k'aw hawˉ chaw k'ai chehˇ ve naˉ mawꞈ htawꞈ tcuhˉ a ve a, teˇ pawˆ teˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh suhˆ cehˬ hteh ve htaꞈ pa taw mvuhˇ awˬ mawꞈ htawꞈ k'ai chehˇ a ve te pehˍ ve le, laiˉ g'aˇ suh ve mehˍ le. Peuˬ laˇ ve teˇ hk'awꞈ kaꞈ, hk'e k'o mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ hpaˍ chaw mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ ve kaꞈ heh jaˇ, shaˍ teꞈ teꞈ mehˍ le mvuhˇ htehˆ la ve mehˍ. Chi hk'awꞈ paˇ awˬ kaꞈ laiˉ g'aˇ mvuhˇ htehˆ pehˍ a paˉ le, a nyi hk'awꞈ paˇ awˬ kaꞈ laiˉ g'aˇ le teˇ hpaˍ law k'o, puˇ chaw miˬ awˬ hk'aw lo htehˆ pehˍ ve ceˇ le, teˇ hpaˍ k'o suhˆ cehˬ hawˉ mui a ve htehˆ pehˍ ve ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ te a laˇ k'o, aˉ po k'o hk'aw yehˬ hk'aw haˆ hpaw chehˆ le, yehˬ miˉ teˇ hpaˍ yehˬ miˉ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ hoˆ chehˆ. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ te a laˇ k'o le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ teꞈ mehˍ le. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi teˇ hkui ve awˬ hk'aw lo lehˬ, teˇ hkui teˇ yanˇ peꞈ pa k'ai puiˉ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ kaꞈ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ leh le, neˇ hui awˬ to neˇ hui yehˬ k'a gu heh gu faˍ chehˇ g'a tuˬ awˬ pon naˉ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le, chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpuˇ taˆ tuˬ le naˍ, hk'aˬ htaˆ taˆ tuˬ le naˍ, hk'aˬ ma e taˆ laˇ tuˬ le naˍ le, ngaˬ chehˇ taˍ ve จังหวัด awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpuˇ taˆ laˇ ve จังหวัด hpehꞈ tuˬ ve le naˍ le, laiˉ g'aˇ kaꞈ na nyi hkawˇ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ le, shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, shawˉ pawˍ suhˉ peuˬ nyiˇ nyi, 27 nyi, 2 ha pa, February ha pa awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ jeˬ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le, กระทรวงแรงงาน hpawˇ กรรมการ teˇ hpaˍ kuˬ hpawnˬ leh le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ awˬ hk'ehꞈ nehˬ ve teˇ hk'ehꞈ htaꞈ le taˆ piˇ k'ai tuˬ ve, teˇ caˇ vaꞈ ve hk'aˬ ma taˆ piˇ k'ai tuˬ ve le. Hk'e k'o, aˬ ma aˬ ma kanˉ g'aˇ hpfuhˇ taˆ piˇ tuˬ ve chi teˇ hpaˍ awˬ lawn jeˬ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi lehˬ รัฐมนตรีกระทรวงแรงงาน hpawˇ yawˇ sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le chi teˇ hkui awˬ hk'aˇ gu taˍ ve awˬ kanˉ ga caˇ ve teˇ nyi ve aꞈ g'aˇ hpfuhˇ 400 baꞈ taˍ piˇ ve chi le, aˬ htoꞈ ma aˬ htoꞈ ma kanˉ le g'aˇ hpfuhˇ teˇ nyi ve aꞈ 400 baꞈ taˍ piˇ tuˬ ve le. Aˬ ma kanˉ naˍ kawˍ sa kanˉ leh aˬ ma kanˉ naˍ maˇ suhˍ sheˍ naˉ le, shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo กรรมการ le kanˉ ga caˇ ve hpawˇ nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve กรรมการ teˇ hpaˍ yawˇ hui jeˬ daꞈ leh awˬ hk'aˇ gu k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Daꞈ ve sa taˇ tawˆ la tuˬ hehˉ tehꞈ dawˇ law ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, รัฐบาล chi teˇ chuˆ k'oˆ laˇ taˍ ve awˬ 2676 htaˇ law k'o, kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ awˬ hk'ehꞈ nehˬ ve 600 baꞈ ve htaꞈ taˍ laˇ tuˬ k'oˆ a ve le. Awˬ hk'awꞈ hk'awꞈ nawˉ mehˍ le. Awˬ hk'awꞈ hk'awꞈ nawˉ law k'o, รัฐบาล kaꞈ awˬ suhˉ teˇ chuˆ k'awꞈ pa yaˇ gaˬ-oˬ le. รัฐบาล teˇ chuˆ ve awˬ hk'awꞈ le, kanˉ g'a te ve le. Awˬ hk'awꞈ hk'awꞈ nawˉ law k'o, ngaˬ hui teˇ pawˆ g'a k'awꞈ leuˆ a tanˇ ve naˉ. Hk'e k'o, 2570 hk'awꞈ htaˇ law k'o le, รัฐบาล awˬ suhˉ teˇ chuˆ g'a k'awꞈ leuˆ tanˇ yaˇ gaˬ ve naˉ, chi teˇ moˍ le te chehˇ ve awˬ hk'awꞈ ceh tiˉ g'a mui ve yoˬ le. รัฐมนตรี piˇ htawˆ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hk'awꞈ teˇ pawˆ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo รัฐบาล awˬ suhˉ awˬ suhˉ g'a k'awꞈ leuˆ ve naˉ le. Hk'e k'o, hk'e htaˇ gaˬ k'o, 600 baꞈ ve g'aˇ hpfuhˇ chi taˍ g'a k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve ceˇ le. A lo hk'aˬ htaˆ g'a tuˬ le naˍ le. Laiˉ g'aˇ k'oˆ ve maˇ g'a-oˬ hehˉ ceˇ, teˇ g'aˇ k'oˆ ve, piˇ laˇ k'o daꞈ jaˇ ceˇ, aˬ ma te le k'oˆ k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chaw hteˇ k'oˆ k'o naˉ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ hpfuhˇ chaw taˆ la ve le, taˆ leh law ve maw jaˇ-oˬ k'oˆ ma, g'aˇ hpfuhˇ k'o maˇ taˆ mawˬ heꞈ le. Hk'e k'o, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ hpfuhˇ chaw g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o kaꞈ le awˬ hpfuhˇ k'awꞈ taˆ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve ceˇ mehˍ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ aˬ ma te le k'oˆ k'o le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ pa haˉ hk'a caweh cawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ lehˬ, hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ ve mawˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yuˬ loꞈ la maˇ leh, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo te tawˆ taˍ ve mawˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hawˉ maˇ g'a ceˇ. Hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ ve mawˇ law k'o, awˬ hpfuhˇ kaꞈ k'awꞈ pawˇ ve k'oˆ ma, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ te tawˆ a ve aꞈ kehˉ. Hk'e k'o, mawˇ vuiˬ caˇ paˍ chaw a shu kaꞈ pawˇ lehˬ ve heuˆ gaˇ ve awˬ lawn k'o, ngaˬ hui vuiˬ ve awˬ g'aˇ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ cawˬ naˉ, g'aˇ hpfuhˇ i ve htaꞈ pa taw. Hk'e k'o kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ nyi leh le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ hpfuhˇ chi teˇ hpaˍ taˆ k'ai-oˬ ve htaꞈ pa taw le, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ chi teˇ hpaˍ haˆ haˆ taˆ laˇ tuˬ ve chi awˬ hk'aˇ ca leh, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ haˆ haˆ ga laˇ cawˇ ve le awˬ lawn k'o, hpehꞈ sha paˍ k'o hpehꞈ sha jaˇ le, haˍ g'awˇ paˍ k'o haˍ g'awˇ jaˇ. Hk'e k'o maˇ hk'eun daꞈ-o naˉ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo haˍ g'awˇ jaˇ leuˉ jaˇ ve kaꞈ maˇ g'a hpehꞈ leh, paw sha jaˇ leuˉ jaˇ kaꞈ maˇ g'a hpehꞈ leh, teˇ moˍ le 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 a shaꞈ teꞈ chehˇ g'a k'ai tuˬ awˬ pon chi teˇ hk'ehꞈ htaꞈ dawˇ nyi leh le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ รัฐบาล kaꞈ yawˇ hui kaꞈ kanˉ hk'a นโยบาย laiˉ yaꞈ te chehˇ ve yoˬ le. Jeˬ chaˇ ve kaꞈ maˇ jaˇ law ceˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw. Hteˇ k'oˆ k'o le เปิดรับตั้งแต่รัฐบาลโครงการแก้หนี้นอกระบบ k'oˆ ve naˉ, แก้หนี้นอกระบบ k'oˆ ve chaw laiˉ g'aˇ law k'o, na maˇ g'a ve cawˬ ve law le. Hk'e k'oˆ na g'a ve le k'oˆ k'o, รัฐบาล jeˬ g'a ga shehˍ laˇ k'oˆ ve ceˇ, maˇ heˆ mehˍ le. รัฐบาล jeˬ g'a ga shehˍ laˇ k'oˆ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ รัฐบาล le hpu chiˇ piˇ paˍ leh hpu chiˇ paˍ geh awˬ k'awˉ tcuh awˬ kaˍ lehˉ lo chehˇ leh, nyiˇ hpawˇ le jeˬ shehˍ daꞈ g'a leh awˬ mehꞈ maˇ jaˇ ve k'o a tcuhˉ g'a yawˇ piˇ ve naˉ le. Chi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ kaˍ lehˉ lo chehˇ leh g'a ga jeˬ hawˍ laˇ k'oˆ ve, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpu mehꞈ hpehˇ caˇ hehˇ jaˇ ve chi kaꞈ mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hkawˇ hpiˇ htaꞈ yaꞈ ve mehˍ. Hk'e k'o cawˇ lawˬ kuiˬ lawˬ ve awˬ hk'aw lo g'a hpehˇ caˇ ve le hpu mehꞈ hpehˇ kaꞈ, hk'e te leh hpu chiˇ piˇ ngaˬ piˇ daꞈ ve kaꞈ, 2000 baꞈ awˬ hk'oˆ k'ai laˇ k'o le, liꞈ maꞈ g'a te ve ceˇ le. Liꞈ hk'a dehꞈ g'a bvuhꞈ leh le sehˇ g'a htoˇ ve naˉ, oˇ hk'e maˇ te ve law k'o, oˇ hk'e maˇ te ve law k'o naˉ le, tawˇ pa haˉ te leh le, tawˇ pa haˉ te leh nawˬ hpu chiˇ piˇ 2000 baꞈ chiˇ piˇ leh teꞈ chiˉ liꞈ maꞈ maˇ te a ve law k'o, le ca hk'awꞈ leh maˇ g'a ve law k'o kaꞈ ca taˍ haˍ ve awˬ lawn te haˍ ve mehˍ. Hk'e k'o hpu 2000 baꞈ awˬ hk'oˆ Chi piˇ ve law k'o le เอกสารลายลักษณ์อักษร teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a te ve ceˇ le. Oˇ hk'e te law k'o, tawˇ pa te leh nawˬ geh awˬ hpu chiˇ la ve chaw teˇ g'aˇ hpu maˇ shehˍ laˇ k'o le, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'a suhˍ le yawˇ htaꞈ a yiˇ te hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le, hpu cawˬ paˍ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hpu chiˇ piˇ ve law k'o le, hk'a dehꞈ g'a nyi ve yoˬ. Hpu ca chiˇ la htaˇ law k'o le, tawˇ mehˍ jaˇ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ hpu ca k'awꞈ hk'awꞈ shehˍ htaˇ gaˬ k'o, daꞈ maˇ daꞈ k'o teˇ diˇ pun lonˉ keu a laˇ la ve ceˇ le. Hk'e k'o hk'a dehꞈ nyi le, hpu cawˬ paˍ kaꞈ hpu chiˇ piˇ ve le chaw htaꞈ kaꞈ g'a nyi ve yoˬ. Hk'e k'o k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, โครงการ chi awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ โครงการแก้หนี้นอกระบบ chi ve awˬ hk'aw lo naˉ le, nawˬ hui loꞈ la leh รัฐบาล awˬ kaˬ lehˉ lo g'a ga jeˬ tcuh gaˇ ve law k'o, hk'aˬ nyiˇ nyi maˇ cawˬ law mehˍ, peu eˬ la yoˬ law mehˍ le. Chi teˇ ha pa 29 nyi law k'o, โครงการ chi ve kaꞈ hoˆ sheˍ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le, a shu teˇ g'aˇ le, jeˬ cha leh shehˍ maˇ g'aˇ leh dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ te leh le awˬ hk'aˇ ca chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, chi teˇ hkui awˬ yanˇ shehˆ awˇ nyi cawˬ heꞈ law mehˍ le. Nawˬ hui โครงการ chi awˬ hk'aw lo awˬ meh haˆ ca kuiˬ le awˬ lawn k'o, โครงการ chi awˬ hk'aw lo hpu mehˍ hpehˇ hehnˇ jaˇ ve htaꞈ cawˇ ve law k'o kaꞈ le, รัฐบาล awˬ kaˬ lehˉ lo g'a ga jeˬ hawꞈ laˇ ceˇ. Hk'e k'o shehˆ nyi teˇ cawˬ law le, โครงการแก้หนี้นอกระบบ awˬ hk'aw lo awˬ meh keu tuˬ ve kaꞈ, hk'e k'o chi teˇ hkui le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ awˬ meh keu la ve ceˇ, 147,000 g'aˇ gaˬ awˬ lawn ceˇ mehˍ. Hk'e te leh jeˬ cha ve หนี้นอกระบบ k'oˆ ve naˉ le, 10,000 laˬ hpaˆ law mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'e te leh le รัฐบาล g'a ga jeˬ hawꞈ piˇ k'ai peuˬ ve kaꞈ, 17,287 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ. Jeˬ cha ve le g'a ga jeˬ hawꞈ piˇ k'ai peuˬ ve awˬ hpfuhˇ hk'a peu-eˬ 737 laˬ gaˬ-oˬ ceˇ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ ca vaꞈ le le ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ chi shehˆ nyi awˬ hk'aw lo le a shu teˇ g'aˇ leh le hpu mehˍ hpehˇ caˇ hehnˇ jaˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo ca tsuhˇ taˍ leh shehˍ maˇ g'aˇ ve hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ shehˍ kaꞈ awˬ mehꞈ ceh teˇ shehˍ g'a ve awˬ puiˉ maˇ loꞈ-e laˇ k'o le, chi hk'e ve g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ chehˇ ve law k'o, โครงการ chi awˬ hk'aw lo nawˬ hui awˬ meh haˆ ca keu. Awˬ meh keu ve hk'aˬ hpawˇ keu g'a ve le, teˇ kaˬ le เว็บไซต์ โครงการแก้หนี้นอกระบบ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ law k'o le, a hpuiˇ awˬ le, a hpuiˇ awˬ เทศบาล awˬ pa taw a hpuiˇ awˬ hk'aw lo ca ลงทะเบียน hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e ka laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh le teˇ law k'awꞈ na sha. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, maˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ k'oˆ laˇ k'o kaꞈ, mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui laiˉ g'aˇ kaꞈ g'a kaˇ chehˇ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ yaˇ nyu hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ 18 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve law k'o kaꞈ, mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ ve awˬ yanˇ law k'o le, teˇ g'aˇ tiˉ taˇ te toˇ ceˇ le, shu hpeh k'ai la ceˇ mehˍ, naˆ taˆ ca k'oˆ ve ceˇ le. Hk'e k'o dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve yoˬ le. Maˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ kaꞈ chi teˇ hkui ngaˬ hui sa taˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a kaˇ g'a na ve awˬ hk'aw lo haꞈ k'aˉ tuˬ cawˬ ve le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ maˇ mvuhˇmiˬ paˉ lo chehˇ maˇ ve mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ maˇ mvuhˇmiˬ leh Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw aˬ laˬ hk'e 20 g'aˇ hk'e chehˇ taˍ ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o hk'a shuˍ la ve yoˬ naˉ le, maˇ mvuhˇmiˬ paˉ lo chehˇ a leh Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ chehˇ a ve kaꞈ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi ve chi le mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a dawˇ nyi ve le. Mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hkawˇ hpiˇ htaꞈ maˇ g'a yaꞈ tuˬ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a dawˇ nyi ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chaw loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ lehˬ caˍ piˇ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ tuˉ k'o, haꞈ k'aˉ puiˉ a k'oˆ ma le, awˬ teˇ hpaˍ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ chaw hkehˉ chaw laˬ k'o caˍ piˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ liˇ chaw, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chaw yehˬ shehˍ hpaˇ maˇ g'a caˇ kaꞈ hkehˉ chaw a g'awˇ lawˉ g'a caˍ ve k'oˆ ma, hkehˉ chaw htaꞈ haꞈ yuˬ puiˉ jaˇ ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ maˇ mvuhˇmiˬ paˉ lo hpehꞈ chehˇ ve naˉ le, sa taˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui laiˉ g'aˇ htawˇ kaꞈ g'a kaˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ naˉ le, maˇ mvuhˇmiˬ paˉ lo chehˇ taˍ ve yaˇ nehˬ yaˇ nyu teˇ hpaˍ a shu yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ lawn sa taˇ piˇ laˇ ve le. Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ lawn k'o kaꞈ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ aˬ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nyi mehˍ le. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย htaꞈ te yaꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui ponˬ maˇ g'a mehˍ le. Nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ haꞈ k'aˉ leh ga piˇ ve k'oˆ kaꞈ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ mvuhˇmiˬ ve hkawˇ hpiˆ htaꞈ maˇ hawˍ ve law k'o le ngaˬ hui luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpfuhˇ la ve yoˬ. Hk'e k'o shu htaꞈ ga piˇ gaˇ ve law k'o kaꞈ le a yiˇ uiˍ jaˇ ve le mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย htaꞈ yaꞈ laˇ maˇ yaꞈ laˇ le chi teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi sheˍ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh teˇ law k'awꞈ na shaˍ. Maˇ mvuhˇmiˬ paˉ lo ve awˬ lawn yoˬ le chi kaꞈ maˇ mvuhˇmiˬ paˉ lo chi teˇ hkui maꞈ tehˬ te ve online hpawˇ leh แก๊ง call center teˇ hpaˍ yuˬ g'a ve ceˇ. Maˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ chehˇ a ve chaw ngaˬ hui Htaiˇ chaw maˇ mvuhˇmiˬ paˉ loꞈ e leh le แก๊ง call center te ve maˇ heˆ leh kaꞈ le เว็บพนันออนไลน์ k'oˆ ve naˉ maꞈ tehˬ online te ve hpawˇ te ve ngaˬ hui Htaiˇ chaw maˇ mvuhˇmiˬ paˉ lo 140 g'aˇ chehˇ a law ceˇ chi hk'e te chehˇ ve yuˬ g'a ve ceˇ mehˍ le. Le yuˬ g'a ve ceˇ. Yuˬ g'a ve ceˇ mehˍ le hk'aˬ ma ma yuˬ g'a ve le k'oˆ k'o 140 g'aˇ ceˇ k'oˆ ma. Le แก๊ง call center chaw oˇ โทรศัพท์ te leh mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ hpu heˍ caˇ ve naˉ hk'e k'o เว็บพนันออนไลน์ k'oˆ ve chi le hpu keu leh awˬ maꞈ tehˬ te ve teˇ yanˇ mehˍ le hk'e k'o awˬ ti chaw nawˉ maˇ mvuhˇmiˬ paˉ lo meuˇ ciˇ tuˬ hpawˇ teh a leh te ve law ceˇ hk'e k'o chi teˇ hkui yuˬ g'a ve ceˇ mehˍ le Htaiˇ chaw ceˇ 140 g'aˇ ceˇ. Le maˇ mvuhˇmiˬ paˉ lo meuˇ ciˇ tuˬ ve htawnˍ hk'aw kaꞈ g'a chehˇ a ve ceˇ mehˍ le hkawꞈ ha pa gaˬ ve ceˇ. Hk'e k'o a shu teˇ g'aˇ leh le htuˇ hk'awꞈ gaˇ ve law k'o 40,000 baꞈ ceˇ, 40,000 baꞈ g'a htuˇ hk'awꞈ ve ceˇ mehˍ. Le maˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ naˉ meuˇ ciˇ tuˬ htawnˍ hk'aw yuˬ haw ceˇ le ngaˬ hui Htaiˇ chaw 140 g'aˇ ceˇ le. แก๊ง call center ca te leh chehˇ a ve leh haw le nawˬ maˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ. Hk'e k'o shaˍ tiꞈ te le mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ ve htaꞈ hkawˇ hpiˆ teˇ hpaˍ te yaꞈ ve law k'o hkawˇ hpiˆ kaꞈ hehnˇ jaˇ mehˍ le hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh te caˇ le maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ te ve law k'o g'a caˇ maˇ k'oˆ kaꞈ caˇ maˇ mehˍ zuhꞈ maˇ mehˍ la mehˍ. Le caˇ hkehˇ kaꞈ maˇ zuhˬ ceˇ le hpehꞈ sha paw sha kaꞈ teˇ hkui tiˉ mehˍ. Awˬ leh meuˇ law k'o neˇ hui mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hkawˇ hpiˆ htaꞈ yaꞈ a leh te g'a taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ law k'o awˬ leh meuˇ law k'o g'a taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ shu hk'a peu-eˬ awˬ k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ k'ai peuˬ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ sa taˇ piˇ taˆ laˇ chehˇ law le awˬ bon uiˍ jaˇ le sa taˇ piˇ taˆ laˇ ve hk'aw hk'oˆ hpawˇ haw jaˇ ceˇ, taˇ vaˇ haw jaˇ ceˇ mehˍ. Mvuhˇ hpeuꞈ mvuhˇ shawˉ law k'o kaˆ jaˇ heꞈ ceˇ. Ceˇ maˬ kaꞈ mvuhˇ hpeuꞈ mvuhˇ shawˉ law k'o gawˬ a heꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ tuˉ k'o hk'a dehꞈ yoˬ le haw ve, haw ve shaˉ leh la yoˬ le. Le k'awꞈ caˉ leh teˇ law k'awꞈ na k'ai shaˍ le. Laiˉ g'aˇ k'oˆ daꞈ k'ai chehˇ ve le chi teˇ hkui บัตรทอง awˬ lawn htaꞈ a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ shaˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. G'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o กระทรวงสาธารณสุข naˉ le yawˇ hui awˬ hk'aˇ gu k'ai chehˇ ve, chi ve awˬ hpehꞈ-oˬ ve maˇ heˆ heꞈ naˉ le yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'aˇ gu k'ai chehˇ ve teˇ hk'ehꞈ naˉ. Hk'e k'o peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ nyi-oˬ ve naˉ le lawˇ nyi laˬ ve awˇ จังหวัด ceˇ le hk'e k'o 3 ha pa awˬ hk'aw lo hiˉ จังหวัด k'awꞈ lawˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. บัตรทอง le 30 baꞈ a naˍ teˇ yanˇ le le haꞈ shaˉ g'a ve k'o teˇ kaˬ le le haꞈ shaˉ g'a ve k'oˆ ve naˉ le โครงการ chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ teˇ จังหวัด le le awˬ hk'aw lo yehˇ hpehꞈ k'ai tuˬ awˬ pon กระทรวงสาธารณสุข hpawˇ kaꞈ yawˇ hui awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve ceˇ mehˍ. Awˬ lawn k'o, naˬ ve gawˬ ve chaw le hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ kaꞈ ca naˬ puiˉ ve k'oˆ ma, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo chehˇ a htaˇ ceh tiˉ naˬ puiˉ ve maˇ heˆ le. Teˇ kaꞈ kaꞈ ca geuˆ e htaˇ kaꞈ ca naˬ puiˉ ve hk'e k'o, teˇ kaꞈ kaꞈ ca geuˆ e leh ca naˬ k'o naˆ tsuhˇ yehˬ vuiˇ jaˇ chaw k'awꞈ la k'o maˇ hkanˍ g'a-oˬ naˉ hk'e k'o, hk'aˬ nyiˇ k'oˆ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo k'ai leh haꞈ shaˉ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon naˉ le g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o บัตรทอง chi kaꞈ le บัตรทอง chi kaꞈ teˇ kaˬ le le yehˇ leh haꞈ shaˉ g'a k'ai tuˬ awˬ pon, chi teˇ hkui awˇ จังหวัด taˍ laˬ-oˬ ve ceˇ mehˍ le. Awˇ จังหวัด taˍ laˬ-oˬ ve hk'e k'o, 3 ha pa maˇ chi ha pa awˬ hk'aw lo hiˉ จังหวัด k'awꞈ tzuhˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh chi hk'awꞈ paˇ awˬ lawn k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ จังหวัด le le kaꞈ le บัตรทอง 30 baꞈ k'oˆ ve naˉ บัตรประชาชน teˇ maˬ ceh tiˉ teˇ kaˬ le le naˆ tsuhˇ yehˬ k'ai leh haꞈ shaˉ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ กระทรวงสาธารณสุข hpawˇ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ yawˇ hui kanˉ hk'a gu chehˇ ve teˇ law hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, naˬ ve gawˬ ve k'oˆ laˇ k'o le, a shu kaꞈ maˇ naˬ hkanˍ gaˇ le, haˆ haˆ na e tcuh gaˇ ve, naˬ ve chaw ceh tiˉ mawˉ saˍ laꞈ g'uˬ htaꞈ loˍ ve mehˍ le. Chehˇ sha ve chaw law k'o, mawˉ saˍ laꞈ g'uˬ htaꞈ maˇ loˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kaꞈ teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ g'aˇ hteꞈ daꞈ la chehˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ tcuhˉ caˇ ve dawˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ shaˍ tiꞈ teˇ mehˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ ceˇ le, kaˇ hk'awꞈ ceˇ k'oˆ ma hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ g'uˇ piˍ naˍ jaˇ kaꞈ, kanˉ te ve awˬ nyi gaˬ-oˬ ve htaꞈ pa taw, kaˇ le hk'e te yeunˇ hkanˍ leh g'aꞈ laˬ ve ceˇ k'oˆ ma. G'aꞈ laˬ leh aˬ miˍ nyiˉ nawˉ-e kuiˬ gaˬ leh kaˇ deh-a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo naˉ le, g'uˇ piˍ naˍ jaˇ leh suh ve law ceˇ. Hk'e te leh yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ mawˬ ve naˉ le, mawˇ จังหวัดจันทบุรี hpawˇ ceˇ, mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ chaw suh taˍ ve chi teˇ g'aˇ htaꞈ g'aꞈ chaˍ nyi ve chaw yawˇ le, haˍ htaw hk'aw kaꞈ aˉ k'aꞈ zuhˬ keu-a law ceˇ, tzuhˇ kaꞈ piˉ keu leh le suhˍ kaꞈ naˉ le, oˇ hk'e hpehꞈ-a law ceˇ. Hk'e te leh nyi nyi ve chaw yawˇ awˬ to teꞈ chiˉ dawˆ chawˇ-a ve maˇ mawˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ k'awꞈ chaˍ nyi tehˆ nyi ve awˬ hk'aw lo, yawˇ g'uˇ piˍ naˍ leh aˉ k'aꞈ lu jaˇ-e ve htaꞈ pa taw le awˬ g'aˇ peuˬ-e leh naˉ le, naˆ tsuhˇ yawˬ maˇ k'e ve htaꞈ pa taw, kaˇ hk'awꞈ suh laˇ ve ceˇ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ shaˍ tiꞈ teˇ mehˍ le, chi teˇ tcuhˉ caˇ ve dawˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ nyi shawˍ caˆ le, g'uˇ piˍ naˍ aˉ k'aꞈ lu ve, caˇ hpiˆ caˇ yaꞈ hpiꞈ hpiꞈ yawˆ yawˆ ve a naˍ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ hehnˇ jaˇ mehˍ. Aˬ ma te leh k'oˆ k'o, chi teˇ hkui chaw haw jaˇ ve htaꞈ pa taw le, g'uˇ piˍ naˍ aˉ k'aꞈ lu ve, caˇ hpiˆ caˇ yaꞈ leh hpiꞈ hpiꞈ yawˆ yawˆ ve a naˍ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ nga-e ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui leh aˉ k'aꞈ lu jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, naˆ tsuhˇ yawˬ maˇ k'e law k'o kaꞈ le, neˇ hui iˉ kaˆ maˇ chaweh aˉ lehꞈ g'uiˬ keu-a rehˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a dawˬ ve yoˬ. Aˉ k'aꞈ lu jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, g'a haꞈ shaˉ heꞈ ve mehˍ. Aˬ ma te leh k'oˆ k'o, chaw yaˇ awˬ g'aˇ nyi jaˇ le, aˉ k'aꞈ lu jaˇ laˇ k'o. Hk'e k'o teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, aˉ k'aꞈ lu jaˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ hpiꞈ kaꞈ k'awꞈ hpiꞈ jaˇ k'o le, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ peu-eˬ ve mehˍ. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ yawˬ g'a k'e ve le, g'uˇ piˍ naˍ aˉ k'aꞈ lu ve chi kaꞈ, ngaˬ hui aˉ k'aꞈ lu jaˇ leuˉ jaˇ law k'o, ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo iˉ kaˆ peu-eˬ la ve naˉ. Hk'e k'o awˬ leh meuˇ law k'o, ngaˬ hui awˬ to kaꞈ iˉ kaˆ maˇ lawꞈ ve htaꞈ pa taw suh la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi teˇ tcuhˉ ve awˬ yanˇ le haw jaˇ ve htaꞈ pa taw, g'uˇ piˍ naˍ aˉ k'aꞈ lu ve, caˇ hpiˆ caˇ yaꞈ hpiꞈ hpiꞈ yawˆ yawˆ k'ai ve a naˍ chi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ faꞈ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ lawn sha taˇ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ awˬ จังหวัดจันทบุรี hpawˇ hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ g'uˇ piˍ naˍ jaˇ ve kaꞈ, aˉ k'aꞈ lu jaˇ leh naˉ le naˆ tsuhˇ yawˬ maˇ k'e, kaˇ k'oˍ g'aꞈ leh kanˉ te ve awˬ hk'aw lo kaˇ hk'awꞈ suh keu-a laˇ ve ceˇ mehˍ le. Nyi ma luˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chaw le nawˬ geh ngaˬ geh awˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ le. Chi htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ le hk'a dehꞈ g'a nyi haꞈ shaˉ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a loˬ chaw yaˇ kaꞈ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve leh le haꞈ k'aˉ jaˇ. Yehˬ k'a teˇ yehˬ k'a ceˇ k'oˆ ma jeˬ cha jaˇ-e leh, teˇ sawˉ teˇ haˉ le kaꞈ, a le jeˬ shehˍ hpaˇ g'aˇ hteꞈ ca la ve naˉ. Hk'e k'o jeˬ shehˍ tuˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma awˬ yaˇ suhˍ daꞈ leh oˇ loꞈ meh laˬ kuiˬ yaꞈ k'aw hpawˇ loꞈ meh laˬ k'o nyiˉ pehˍ laˇ piˇ dawˇ leh hk'e, hk'e ca te zuhꞈ baˬ ve ceˇ k'oˆ ma. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ hpawˇ miˇ ma yaˇ kaꞈ 12 hk'awꞈ-e ve ceˇ poˬ htoˬ le. Chaw yaˇ kaꞈ hk'e taw taw kaꞈ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ-e law mehˍ. Jeˬ cha jaˇ-e ve htaꞈ pa taw, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ-e ve ceˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ k'oˆ kaꞈ le, neˇ hui ve a shaꞈ chaw awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ mehˍ le. Pa haˉ k'oˆ ve awˬ loꞈ la kuiˬ awˬ hk'aˇ cawˬ ve law k'o, cuˇ chi kuiˬ awˬ hk'aw kaꞈ cawˬ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui law k'o, niˇ nawˇ raˇ boꞈ cha leh jeˬ cha leh shehˍ maˇ g'aˇ awˬ mehꞈ hehnˇ jaˇ leh le, teˇ sawˉ teˇ haˉ kaꞈ maˇ shehˍ la k'o ngaˬ dawˆ pehꞈ ve mehˍ, nawˬ yehˬ tuˉ baˬ ve mehˍ, chi hk'e oˇ hk'e ca k'oˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ taˍ nyuꞈ geh awˬ ca taˍ-e hpehꞈ ve mehˍ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ chi hk'e te daꞈ tuˬ a hkawnˍ maˇ cawˬ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ nyi haꞈ shaˉ taˍ ve cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui jeˬ cha ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, chi teˇ hkui law k'o naˉ le โครงการแก้หนี้นอกระบบ chi awˬ hk'aw lo awˬ meh haˆ keu leh le, pa haˉ ngaˬ hui g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ chehˇ ve dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve chi รัฐบาล kaꞈ g'a ga jeˬ hawˍ laˇ k'oˆ leh le โครงการ chi teˇ hpaˍ kaꞈ hpaw-a ve htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve pa haˉ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le chi hk'e taˇ te le. Chi kaꞈ teˇ yehˬ k'a awˬ pa awˬ e awˬ yaˇ ceˇ k'oˆ ma, yaꞈ hk'aˇ daꞈ heꞈ shu mawˬ leh haˆ k'awꞈ ga g'a leh le awˬ to toˉ k'o maˇ suh naˉ le. Chi kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ e ve awˬ hk'aw lo hk'e taw taw kaꞈ hpehꞈ chehˇ awˬ lawn tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ yuˬ veu laˇ leh, chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ taˍ leh, chi teˇ suhˉ hk'a gaˬ sa taˇ hpawˇ awˬ meh bvuhˬ jaˇ aˬ htoꞈ ma awˬ lawn le k'oˆ k'o le, peuˬ laˇ htaˇ le peuˬ laˇ ve chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ ma ehˉ Nawˉ Nuˇ k'oˆ ve teˇ g'aˇ le yaˇ miˇ ma suh ve ceˇ, suh ve chaw a shu dawˆ pehˍ ve ca maˇ g'a ve naˉ, awˬ leh meuˇ gaˬ leh, liꞈ sa taˇ hpawˇ kanˉ te paˍ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cheuˬ jaˇ law k'o maˬ g'a cha g'a cha leh, le taˍ nyuˬ aꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ leh chaˍ g'a ve ceˇ. Awˬ leh meuˇ chaw yawˇ awˬ hpawˇ law ceˇ k'o awˬ miˇ ma dawˆ pehˍ ve, yaˇ kaꞈ teˇ hk'awehꞈ ve teˇ g'aˇ taˆ leh awˬ miˇ ma dawˆ pehˍ ve le ceˇ. Oˇ, ca guiˇ k'awꞈ la leh le, yaꞈ k'aw ceˬ awˬ kaꞈ awˬ miˇ ma hti lo dawˆ ve shu กล้องวงจร mawˬ ve law le hk'e te leh, maˇ k'oˆ le กล้อง iˍ k'oˆ ve piˉ laˬ miˬ oˇ ve aˬ ma k'oˆ le, awˬ diˍ ehˉ te oˇ ve yoˬ leh awˬ miˇ ma oˉ k'oˍ shaꞈ dawˆ ve law ceˇ. Dawˆ leh maˇ suh aˉ hk'aw k'awꞈ g'awˬ k'oꞈ e leh le teˇ pawˆ k'awꞈ dawˆ pehˍ ve law ceˇ. Hk'e k'awꞈ te leh miˇ chaw hk'aw kaˇ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ g'awˇ doˆ leh oˇ yaˇ hpaˇ laˇ miˬ awˬ tuˉ baˬ ve law ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chaw yaˇ chaw te yaꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw faˉ maˇ poˬ k'oˆ ve naˉ le awˬ leh meuˇ law k'o yuˬ g'a ve, yaˇ kaꞈ yaˇ miˇ ehˉ yaˇ ehˉ kaꞈ teˇ hk'awꞈ hpaˇ e ve ceˇ k'oˆ ma le, awˬ pa awˬ e aꞈ dawˆ pehˍ ve mehˆ hk'oˆ g'a mawˬ ve naˉ po htoˇ le yaˇ kaꞈ ha hpawnˬ naˍ kaꞈ maˇ suh le haꞈ k'aˉ jaˇ. Hk'e k'o awˬ lawn chi htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ miˇ ma chi a ciˉ daꞈ puiˉ leh awˬ hpawˇ mawˇ chaw awˬ miˇ ma shu maˆ k'ai la ve chi hk'e teˇ g'aˇ haˉ chawˇ te k'ai la ve hk'e ve aꞈ ca hkiˉ ve htaꞈ pa taw, pa haˉ chi hk'e hpehꞈ leh awˬ leh meuˇ law k'o, tzuhˬ kaꞈ dawˬ a ve htaꞈ pa taw shaˍ tiꞈ maˇ g'a leh a shu yawˇ miˇ ma dawˆ pehˍ ve law ceˇ le a loˬ. Yaˇ nehˬ heꞈ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ haꞈ k'aˉ jaˇ. Yaˇ kaꞈ teˇ hk'awꞈ hpaˇ e le yaˇ miˇ ehˉ awˬ hpawˇ mawˇ kaꞈ yaˇ nehˬ heꞈ, yaˇ miˇ ma kaꞈ yaˇ nehˬ heꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ heuˆ daꞈ ve awˬ hk'aw lo yaˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo le diˇ daꞈ diˇ daꞈ k'oˆ daꞈ ve leh le tzuhˬ kaꞈ dawˬ a ve htaꞈ pa taw awˬ leh meuˇ law k'o, awˬ hpawˇ mawˇ awˬ miˇ ma dawˆ pehˍ heꞈ ve ceˇ le. Chi beuꞈ nyi haˉ sa taˇ kaꞈ laiˉ ceuˬ g'a mawˬ mehˍ le. Yehˬ k'a hk'aw ve pa haˉ teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ tawˆ la chehˇ lawˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ yaˇ nehˬ yaˇ nyi yehˬ k'a ca ve law k'o kaꞈ, awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma daꞈ ve tiˉ taˇ nyi ca mehˍ le. Yehˬ shehˍ hpaˇ ca ve maˇ k'oˆ, yehˬ shehˍ ma ca ve kaꞈ le daꞈ ve awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma daꞈ ve aꞈ ceh tiˉ taˇ leuˆ le. Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ k'oˆ ve, awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma daꞈ ve chaw teh hawˍ dawˬ g'a ve maˇ heˆ ceˇ k'oˆ ma le. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma daꞈ ve chi a yiˇ uiˍ jaˇ ceˇ. Awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma daꞈ leh nyi ma maˇ daꞈ leh awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma dawˆ hk'e ve le. Chi hk'e teˇ hpaˍ g'a ve law k'o, mehˆ g'uiˬ awˬ chiˇ g'a te caˇ laˇ ceˇ mehˍ. Ngaˬ Facebook hpawˇ shu liꞈ bvuhꞈ taˍ ve teˇ hkawˇ mawˬ k'oˆ ma le. Ngaˬ kaꞈ nyi ma hk'aw cawˬ ve heuˆ maˇ heˆ le hk'e k'oˆ ve le k'oˆ k'o, yaˇ nehˬ aꞈ heuˆ ve law k'o le, mehˆ g'uiˬ g'a caˇ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ chaw mawˇ aꞈ heuˆ ve law k'o g'a zuhꞈ caˇ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ nehˬ chaw mawˇ aꞈ heuˆ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ tcuhˉ kuiˬ tehˆ maˍ laˇ gaˇ ve aˬ le. Yehˬ shehˍ hpaˇ ca ve law k'o hk'a dehꞈ nyi ca k'oˆ ve naˉ, dawˇ zuhꞈ gaˇ zuhꞈ ve nyi ma daꞈ ve chaw mawˇ hk'e le ve aꞈ ca ceˇ. Maˇ oˬ ve chaw mawˇ chaw nyi ma dawˇ zuhꞈ gaˇ zuhꞈ leh awˬ nyi ma toˉ k'o a tcuhˉ daꞈ a naˉ. Yaˇ nehˬ law k'o maˇ dawˇ gaˬ ve htaꞈ pa taw nyi ma chi sehˉ te k'o le, awˬ miˇ ma aꞈ ca yaꞈ puiˉ a. Hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ le le maˇ heˆ mehˍ le. Yaˇ nehˬ k'oˆ kaꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, oˇ chaw mawˇ aꞈ kehˉ dawˇ g'a puiˉ ve kaꞈ cawˬ ve chaw yaˇ chi kaꞈ dawˇ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o awˬ to ceh mawˇ ve a shaꞈ ceh maˇ ve dawˇ hk'aˇ law k'o yaˇ nehˬ hui e ve naˉ le. Oˇ hk'e kaꞈ cawˬ ve le ngaˬ hui chaw yaˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui yehˬ k'a ca ve teˇ yanˇ htaˇ le Laˇ huˍ ma teˇ g'aˇ le le hk'a dehꞈ nyi mehˍ. Le awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma daꞈ ve htaꞈ ceh tiˉ taˇ nyi ca mehˍ. Le nyi ma daꞈ ve htaꞈ naˍ baꞈ teˇ le teh leh leuˆ mehˍ. Le yehˬ k'a ca ve awˬ hk'aw lo heuˆ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ yaˇ kaꞈ k'awꞈ cawˬ a laˇ k'o le, yehˬ k'a hk'aw pa haˉ cawˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu aꞈ kehˉ tuꞈ jaˇ ve chaw ngaˬ hui yaˇ miˇ ma mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ ma teˇ g'aˇ le le kaꞈ yehˬ k'a ca ve law k'o le, teˇ g'aˇ le teˇ g'aˇ ve awˬ lawn le hk'a dehꞈ na g'a daꞈ leh, teˇ g'aˇ le teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ shiˍ daꞈ meuˆ daꞈ tuˬ awˬ pon naˉ le awˬ yanˇ kaꞈ hk'a caweh yehˇ leh maˆ daꞈ heꞈ mehˍ. Le awˬ chawˇ te daꞈ a nyi sheˍ. Laiˉ g'aˇ k'oˆ ve teˇ geh chehˇ a nyi sheˍ ve ceˇ. Le chehˇ g'a maˇ chehˇ g'a ve, chehˇ g'a htaˇ leh heuˆ ve ceˇ, maˇ chehˇ g'a maˇ hpehꞈ law k'o a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ tawꞈ miˇ tawꞈ hk'aˇ le. Chi beuꞈ ve awˬ yanˇ chaw laꞈ sheh maˇ toˆ kaꞈ hkui k'awꞈ g'awˇ lawˉ toˆ ve mehˍ le maˇ oˬ ve le chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˇ suh laiˉ yaꞈ kaꞈ peˍ pa k'ai-o naˉ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ ve chaw liˇ vaˇ liˇ hk'aw k'oˆ a laˇ k'o le, daꞈ jaˇ ve lehˬ le laꞈ sheh toˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ le teˇ geh chehˇ ve law k'o daꞈ jaˇ. teˇ yanˇ law k'o, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ve, saˍ leuˉ leh kaꞈ laꞈ k'awꞈ maˇ toˆ heꞈ law k'o le, laꞈ k'awꞈ g'a toˆ ve law k'o naˉ, bon yehˬ hk'aw hk'a dehꞈ g'a heuˆ ve law k'o, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ hk'eun kaꞈ naˉ le awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ ma teˇ g'aˇ le le kaꞈ, yaˇ miˇ haˉ ve siˍ liꞈ teˇ hpaˍ le hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ mehˍ. A shu teˇ co-e ngaˬ hui chaw mawˇ haꞈ shaˆ laˬ ve daꞈ jaˇ le ngaˬ hui yaˇ miˇ ma ve siˍ liꞈ teˇ hpaˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi co-e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ yaˇ miˇ ma ve siˍ liꞈ maˇ teh maˇ haꞈ shaˆ-oˬ lawˬ le. Chi hk'e teˇ hpaˍ cawˬ ve le, haꞈ shaˉ paˍ k'o haꞈ shaˉ heꞈ ve yoˬ le, maˇ haꞈ shaˉ paˍ k'o maˇ haꞈ shaˉ-oˬ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ pa k'ai-oˬ ve teˇ hpaˍ k'o shu chaw geh chehˇ k'ai leh shu chaw ve awˬ liˇ htaꞈ yuˬ k'ai-oˬ ve mehˍ. Hk'e k'o tehꞈ tehꞈ law k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ ve awˬ liˇ law k'o daꞈ jaˇ naˉ le. Chaw mawˇ teˇ co peuˬ teˇ co-e haꞈ shaˉ la taˍ ve awˬ liˇ daꞈ jaˇ. Oˇ htaˇ yaꞈ puiˉ mehˍ naˉ g'awˬ te mehˍ k'ai leh k'awˇ naˍ liꞈ kaꞈ hpaˇ-oˬ law. Yaꞈ puiˉ 22 ha g'aˇ taˆ la law mehˍ le, Facebook hpawˇ kaꞈ, YouTube hpawˇ kaꞈ 722 g'aˇ taˆ la law. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ. Hk'e k'o yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve sa taˇ lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ hehˉ le. Hk'e k'o Htaiˇ liˇ bon pawehˇ lonˉ te tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ hk'aˬ htaˆ le hk'aˬ kaꞈ le, mawˇ hawˇ la gaˇ k'oˆ leh le laiˉ g'aˇ kaꞈ na laˇ ve, chi teˇ pawˆ mawˇ hawˇ ve chaw le ngaˬ maˇ g'awˇ ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ hk'aˇ maˍ laˇ hpehꞈ ve naˉ le hk'aˬ kaꞈ g'a caˉ daꞈ ve k'oˆ laˇ hpehꞈ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le Htaiˇ liˇ bon pawehˇ lonˉ te ve awˬ yanˇ chaw ha pa suhˉ awˇ nyi taˍ leh suhˍ nyi, awˇ ha pa Iˉhpriˍ ha pa awˬ ti law k'o มหาวิทยาลัยพายัพ le จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo te tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o haˉ kuiˬ awˬ ti cawˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ aˉ boˆ le aˉ boˆ zuhꞈ hpui teˇ hpaˍ a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ g'a pfuhˇ laˬ ve ceˇ. Le hk'e te leh mvuhˬ hku hkehˇ taˇ pfuhˇ laˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o awˬ chawˇ awˬ maˇ g'a te caˇ ceˇ mehˍ, g'a vuiˬ caˇ ve ceˇ le. Hku paw piˇ laˇ ve ceˇ mehˍ le. Nawˬ hui bon pawehˇ lonˉ hk'aw lo laˬ ve chaw hk'aˇ ลงทะเบียน hpfuhˇ teˇ g'aˇ ve 500 baꞈ ceˇ. Oˇ ve lehˬ hku paw piˇ laˇ leh le nawˬ hui awˬ chawˇ awˬ pa caˇ tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o mawˇ hawˇ la gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ le mawˇ hawˇ kuiˬ awˬ ti cawˬ maˇ heˆ ceˇ le. Awˬ chawˇ awˬ hawˇ ve aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ hawˇ ve kaꞈ naˉ le awˬ ti teˇ hpaˍ cawˬ heˆ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hawˇ la gaˇ ve law k'o caˉ daꞈ la hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ kaˇ laˇ ve yoˬ. K'awꞈ te leh ha pa suhˉ suhˍ nyi 3 ha pa March ha pa htaˇ law k'o kaꞈ le nawˬ caˬ hkui hk'aˇ awˇ chaw ceuˬ pawˇ daꞈ leh chaw liˇ vaˇ liˇ haꞈ shaˉ ve pawehˇ cawˬ ve ceˇ. Maˍ mvuhˇ miˬ paˉ awˬ ve liꞈ hkawˇ k'a shehˍ ma le saˍ ma na sehˉ g'euˆ le saˍ laꞈ Saˍmo-eˍlaˆ k'oˆ laˇ. Hk'e te leh awˬ nyi paˍ saˍ laꞈ Caˍ laiˉ pa le Htaiˇ miˬguiˬ paˆ k'o saˍ laꞈ Rainbow, saˍ ma na mvuhˇ, saˍ laꞈ Caˍ suhˉ hpuˍ le a piˍ diˇ seˍ hui kaꞈ nawˬ laˬ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Liꞈ hkawˇ k'a la tuˬ yoˬ naˉ. Hk'e k'o ngaˬ awˬ to kaꞈ k'ai tuˬ yoˬ le. Caˬ hkui hk'aˇ ha pa suhˉ suhˍ nyi hpeuꞈ htaˇ nawˬ mawˬ daꞈ a mehˍ le. Suhˍ nyi mvuhˇ shawˉ kaꞈ taˆ la tuˬ yoˬ le. Ngaˬ toˉ k'o le hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ hpehˇ yawˇ hui gaˇ saˍ laˇ hpehꞈ-aw le nawˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo ca yuˬ la hpehꞈ-aw tehꞈ k'oˆ leh, awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ 700 g'aˇ hpaˆ taˆ la law le YouTube hpawˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'e k'o le JM ดอคำใจ teˇ hpaˍ Polly จะแตะ มาริ น้องนิด DV ประพันธ์ le oˇ Hoˉ paˍ hawˉ hpawˇ kaꞈ ceˇ le kaˆ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ le. Na chehˇ ve ceˇ มนชา นาแต๊ คนดีนะ ceˇ รัตนา นพดล le ลาหู คนดีนะ ซาร่า นาแต๊ le. Teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ le taˆ la leh กดไลค์ กดแชร์ te laˇ chehˇ ve kaꞈ hpehˇ yaw bawˆ shehˆ tuˬ hawˉ tuˬ teˇ hpaˍ saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi kaꞈ teˇ moˍ feu k'ai peuˬ le shawˉ pawˍ kaꞈ teˇ nyi le le feu chehˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ saˍ laˇ hpehꞈ-aw. Saˍ caˬ hkaˇ bon k'awꞈ la paˇ le. Ngaˬ mawˬ htaꞈ oˇ awˬ kaˇ deh kuiˬ awˬ tehˬ a piˇ leh, di a paˇ le. Yawˇ ngaˇ biˇ a ve ceˇ yaꞈ nyi kanˉ ma te leh. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve chi hk'e ma e ceh tiˉ yoˬ mehˍ mawˬ htawnˍ ca tcuhˆ piˇ a haˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.